birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Baliktad ka naman. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish na ko sa may mukha ko. Ay, misis. Doon ako sa ilong para may puno. Wish ka, te. Yay! Tuloy ang kasalan. Ay, pwede. Ay, pala. Sorry. Okay. Birthday. Sila. Napadap ko na nga sa'yo, iiwan ko na nga sa'yo. Dahil nga yung isang adapter nun eh. Pag magkasama silang dalawa. Hindi naman ako si tanga nun. Get one and pass. Ano na nga exam? Get two. Get one lang. To you. Happy birthday, dear Marjorie. Anak ko, ba't ka tumawa? Sinasabi ka tumawa.